Jadi malam ikak, Tobo nak ke Indralayo. Tobo nak nonton konser Rhoma Irama. Tau e malam ikak, Cek Awin? Pokoknyo Indralayo tu pasti gempar. Nah. Oh, saya tahu itu kan idola Tobo, dak? Nah, itu dusun Tobo. Nah. Wong Tobo pula. Wong Tobo pula, Rhoma Irama. Nah, Wim, cuma masalahnyo Tobo kak katik linjangan. Dak ade Tobo nonton konser Rhoma Irama dak mawak linjangan. Lah, dusun kak peno. Tegal lagi ade merit yang liwat. Tinggal milih bae Tobo. Ade yang gemuk, ade yang kurus. Ah, pokoknyo ade gale nak yang mane. Ah. Nah, ade lagi saya di sikok lagi nah. Coba tepuk dulu. Oh, dia boleh. Bekaca, kacamata pula. Oh, rambut gondingan. Wow. Bagus rambut. Kacamata cak Jupe dah. Kacamata Saruni. Ya, arah. Bu uang. Eh, kau bae dia. Kau dak galak aku jaknya itu. Dah. Dia ada Cek Daus. Nah, oh, Cek Daus. Us, sikak dulu. Ayo, Us, bener-bener naik terus. Cek Daus. Wah, kami nonton konser Rhoma Irama, Cek Daus, di Indralayo. Rhoma Irama. Pokoknya rame ni, Us. Jam 9 ikak nah konser dia tu. Aja aku jam 9 malam ini, Rhoma Irama. Au, jam 9 di Indralayo. Ape? Dia tu masuk Tobo, Cek Daus. Aja, ya, dari mane dengan ngomong ke Rhoma Irama? Wong begagan, wong dengan mane, kate dak. Oh, dak caye kau, Kak Daus. Dia tu wong Talang Auri, Kak, wong Tobo. Kate dak. Mane buktinyo kalu dia wong Wah, dia lagu, eh. Ini kak nak lagu, eh? Au. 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 Nah, ape judul lagu itu? Judul lagu, eh? Au, au. Kau dak cari, ya. Eh, dengan nak ngambek ke Rhoma Irama, wong dengan. Ngape? Kamu dari mane artis kamu? Iwan Fals. Iwan Fals? Aja. Bukan, dari mane Iwan Fals? Iwan Fals 8 asli. Ai, dak kade, mane ade Iwan Fals, Iwan Fals Jakarta pule. Dengan dak percaya kalu Iwan Fals 8. Dengan kapan dia penyanyi? Bukan lagu, lagu suwe. Oh, oh, ja, oh, ja, oh. Ja, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya, bongkar. Ja, oh, ja, oh itu. Kan dengan bae Rhoma Irama kan. Ya. Berangkat. Baik, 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 baik. Ini Rhoma Irama. Tobo gitar, Tobo jangan dak nyanyi malam. Jangan dak nyanyi. Jangan dak bejoget dengan Rhoma Irama tu malam. Ayo.